Dame una guantera. ¿Quién sos? Sacá la guantera. ¿Sos el baúl, viejo choto? Pito corto. ¡Pelotudo! Pito corto. ¡La concha de tu madre! Pito corto. ¡Que no tenés otro insulto que pito corto! Pito corto. ¡Dale, déjate de joder! Pito corto. Pitón corto, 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 pitón corto,
pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto, pitón corto,
corto, pitón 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 corto.